Ta bo so den bo situashon. Dilanti di su trono ta konosí pa medio di orashon. Oyente felis atardi, bon bini den nos radio programa Edu On. Ami ta Nouglira y mi t'ey awe tardi atrobe pa un otro edicion hunto cu bo. Manera bo a custuma caba semper nos ta bini cu nos temanan educativo pa asina nos por empodera abo cu tur e conocimento cu bo tin mester. Anto awe tardi atrobe nos ta ku informashonnan nobo, nos ta ku un invitado nobo pa asina nos ban profundisá den e tema ku nos a bin ta trata tur e simannan aki, kual ta e tema di empresaria. I manera bo a bin ta kustumá kaba tur e simannan aki, nos a bin tende testimonionan, eksperensianan sorprendente i awe tardi nos tin un invitado ku tambe lo bai kompartí su eksperensia huntu ku bo. Un bes aki mi ta bai introdusié na bo. Pero promé ku esei, bai ku e bo pèn, ku e bo notebook, invitá bo amiga, prima, bo bisiña pa tune in, pasobra nos ta bai kuminsá ku Edu On. Bo situashon dilanti di su trono. Agencia Adventista di Desaroyo y Recursonan di Asistencia ta presenta Edu On, un programa pa empodera hende muhé pa alcansa nan siguiente nivel. Edu On! Nos ta on! Join nos tur djadumingu mitari sinku na Radio Delta, un programa di educacion comunitario patrocina pa Adra Kòrsou, Adra Hulanda i Active Chance. Oyente, manera bo sa kaba, nos a bini ta papia tur e simannan aki tokante di e tema di empresaria. I mi sa sigur ku si dado kaso abo ta interesá den e parti di empresaria aki, lo bo ke mas konseho, lo bo ke mas konosementu i lo bo ke mas step tambe basá riba e negosio ku abo ta deseá na start. Basá riba esaki nos ta ban tin manera bo kustumá na final di tur nos edishonnan semper nos tin un workshop i e bia aki despues di nos di na nos di seis edishon nos lo bai tin nos workshop. Pues keda pendiente pasobra nos lo bai anunsiá e fecha di e workshop aki durante di e siman ku ta bai bini. Pues si ainda bo no ta follow nos riba nos media sosialnan, mi ke invitá bo na e momentunan aki pa bo follow nos riba Instagram i Facebook na e paginanan Adra Curaçao pa asina abo por keda na altura di tur e informashonnan ku lo bo risibí pa loke ta trata nos workshop. Awe, banda di esaki mi ke duna algun saludo kordial ku mi a haña ègt, laga nos bisa esakinan ta petishonnan spesial. Pues, mi ta bai duna awe e saludonan aki, pa asina mi tin sigur ku mi no ta bai lubidá durante di nos edishon. Awe mi ke manda un saludo spesialmente pa Lizania. Lizania a kumpli un aña mas di bida awe i mi sa sigur ku e ta selebrando i e ta pasando un momento great ku su ser kerinan. Pues Lizania masha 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 pabien. Dios bendiciona bo grandemente. Enjoy di bo dia anto kòrda wara un pida bolo pa mi. Bon, banda di esaki tambe mi ke manda un saludo kordial pa Timothy ku tambe ta den sintonia. Un felis atari na abo tambe naturalmente oyente ku tambe ta bezig ta tune in, sea bo ta sigui nos live riba Facebook òf bo ta sigui nos via di Radio Delta 92.7. Wèlkòm den e edishon aki i nos ta ègt kontentu di tin bo huntu ku nos. Bon, laga nos ban pa algu di músika. I un bes nos stay back pa nos kuminsá den e tema di awe tardi. Spiritu Santu Dios. Spiritu Santu di Dios, bin move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, Bin move. So mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia, Bo presensia, drecha situashon. Bo presensia, Bo presensia, e ta kambia atmosfera. Oh, bo presensia ta trese libertat. Sí, bo presensia ta trese libertat. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, Santu di Dios, bin move kurason, Dios. Mi ke bai, Mi ke bai, te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Ta hasi diferensia. Hasi diferensia. Bo presensia, Drecha ta drecha situashon. Maske ki situashon. Bo presensia, ta kambia atmosfera. Oh, Bo presensia, ta trese libertat. Bo presensia, ta trese Si libertat. sabe un bes mas, pasa bo agradesé. Ta hasi Ta hasi un diferensia. Bo presensia, ta drecha situashon. Oh, bo presensia, Ta kambia atmosfera. Bo presensia, ta trese libertat. Sí, bo presensia, ta trese libertat. Oh Dios, nos ke mira bo gloria baha, Señor. Riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh, nos ke mira bo gloria baha, Señor. Nos ke mira bo gloria baha, Señor. Si bo sabi, bisa nos ke mira. Nos ke mira bo gloria. Oh, nos ke mira. Nos ke mira bo gloria. Nos ke mira bo gloria. Baha riba bo pueblo, Dios. Mira bo gloria, Señor. Tuma ku forsa di bo. Oh, nos ke mira bo gloria baha. Baha riba bo pueblo, Dios. Bo gloria baha, Señor. Pa bo cambia situacion, oh Dios. Nos ke mira bo gloria baha, Señor. Nos ke mira, nos ke mira. Nos stay back. Nos stay back den nos programa Edu On. Y awor aki sí, awor aki sí nos ta ban den nos tema di awe tardi. Manera bo costuma caba, nos ta ban combersa awe tardi tocante di empresaria. Y awe tardi mi tin un invitado hunto cu nos den studio. Mi ta introduci e mesora. Un persona hopi great cu ami a bin ta conoce pa basta tempo caba y cu tambe tin basta experiencia den es empresaria y no por warda casi pa e conta nos su experiencia awe tardi. Awe tardi nos tin hunto cu nos den studio Liliana Ferrero. Liliana, feliz tardi. Danki pa e invitacion. Bon tardi oyentenan. Mi ta hopi contento di ta aki awe cu bo. Great, great. Um, prome pregunta cu semper nos ta haci tur nos invitadonan. Pasobra ami conoce bo caba, pero nos oyentenan no. Pues conta nos, ken ta Liliana? Bon, mi ta un hoben adulto. Mi a biba dies aña na Hulanda. Mi a studia, semper mi gusta konta kiko mi a studia pa hende por komprondé mi un tiki mas mihó. Mi a studia Communicatie Multimedia Design i nan mi a intensivá mi estudio den e parti eigenlijk technisch, kual ta e parti di codering anto testing, anto banda di esei mi a studia Event Management. Tur dos mi a finalisá na Hulanda I despues di esei mi a bin bek Kòrsou. Aktualmente mi tin kuater aña, ta bai hasi sinku aña bek na Kòrsou. I manera bo sa ku nos ta papia di empresario, asina mi a yega Kòrsou mi a habri mi empresa, kual ta Organized Chaos. Nice. Anto mi ta gusta e nòmber, Organized Chaos. E nòmber aki, ya skuchando e kaba e ta bisa bo hopi. Konta nos un tiki tokante di Organized Chaos. Bon, bo sa, manera bo a bisa bo gusta e nòmber, hopi hende no ta ta gusta e nòmber. So mi ta kòrda ora mi a bai skrijf in, kual tabata na 2018. Ora mi a bai skrijf in, e señor a puntra mi, Bo sa sigur ku bo ke skrijf in e nòmber aki? Anto mi di, Si. Organized Chaos a nanse eigenlijk dor ku mi a hasi komunikatie multimedia, mi ta ke hasi ku e social media, pero mi no ta tin sigur kiko mi ke hasi pasobra tin hopi hende ta hasi social media. Dus banda di esei mi ta ke hasi social media, mi ta ke hasi time management, mi ta ke hasi property management, dus op gegeven moment el a bira un chaos. Anto den momento ei mi a pensa bo sa ami ta e hende ku por organisa ke chaosnan di hopi hende, anto di hopi empresa, anto vooral ku e parti di time management, anto asina ei e nòmber eigenlijk a bin Organized Chaos. Ke men eigenlijk tabata tin henter un eksperensia. Sigur. Bo mester a pensa hopi promé ku bo a yega na dal e stap di kiko presis lo bo ke. Sí, anto manera mi ta bisa hopi bia mi si bo google e search e na KVK tur e kosnan ku mi a nombra ta skibí ainda. Sí. Dus n'e momento ku mi a skrijf en mi no ta ta sa totalmente kua hanchi òf afslag mi ta bai tuma. Anto mi a subi e highway. Anto hopi bia mi ta bisa hopi hende esaki ku No ta maak uit ku aki un añ bo kambia bo bachi di bo empresa. It's possible, pero you have to start. Bo no por sinta anto kere ku ay ora mi tin e bachi full bon, anto e ora mi ta bai start ke koki. No, because bo ta dies stap laat. Pasobra ora bo bula, e ora tin dje tantu kosnan inovativo kaba ku bo mester bai hasi e ora ei. Dus, mi a kuminsá gewoon manera hopi hende Social media. Anto fe social media mi hopi hende ta bisa mi Lily pero bo ta bon den time management hasi esei algo. Anto esei mi a kuminsá ofresé anto esei a bira mi USP. Manera nan ta bisa bo unique selling point. Pasobra social media tin hopi hende ta hasi marketing tin hende hopi hende ta hasi social media pero time management tòg nit. Anto esei a bira mi unique selling point. Mi por hasi e otro kosnan tambe pa bo pero Time management ku customer service tabata ta e kosnan, e drijfveer eigenlijk di Organized Chaos. Anto, Esei tabata unique, esei no ta algu ku bo ta mira tur ora. Sí, nos por No. time management ku nos agenda, tin diferente app ku nos por time management, pero pa bo tin un body bandi bo, vooral si ora bo kabi kuminsá algu òf bo tin plan pa kuminsá algu, esei ta hopi esensial pasobra skibi nos tur, pero ban make it work. Bo sa, bo ta buta un fecha, anto bo ta bisa, sí, tal i tal fecha mi ta bai schrijf in, pero did it happen? Exactly. E kos ei ta hopi, hopi importante. E ta pasa, anto esei eigenlijk ta e kos ku hopi bia nos ta skibi hopi idea, anto ideanan bon, hè? No ideanan ku e kens, ideanan hopi bon. Ideanan ku tin potensial di krese bira kosnan grandi. Pero tòg tin hopi di nos, vooral nos na, mi no ta bisa kurasoleño, hopi di nos karibense nos tin hopi miedu di dal e stap. Anto mi ta kere esei ta gewoon djis pasobra nos ke tin e kos perfecto, nos no nos tin miedu di fail, anto mi ta kere hopi hende den e mundu entrepreneurship por comprende failure, anto sa ku esei ta parti di e proseso. Hopi bia nos ta puntra konseho na e hendenan ku nunka no ta tabata den e mundu aki, anto e ora ei ya great ku bo puntra bijvoorbeeld bo mama, bo tata, bo primo, pero nan ta kaminda bo ke ta, anto ta kosnan ku ami tambe a hasi, dus mi no ta niño hende malo ku hasi esaki, pero ya mi mama no ta un entrepreneur, mi mama ta un hende ku a traha gewoon di ocho pa sinku, nada malo ku esei, pero no ta esei mi ke ta, anto e ora ei mi mester buska esun ku ta kaminda mi ta. Korekto. Yes. Korekto. Esei ta bèrdat. Hopi bia nos ke tuma konseho serka e hendenan mas serka di nos, nos ser kerinan, pero eigenlijk nan mes no tin e background, e konosementu ku nos tin mester pa por haña un konseho obyektivo, ègt ku e background ku nos tin mester. Obyektivo anto no emoshonal, no? Pasobra hopi bia bo mama ke e mas miyon pa bo. Pero e no ta E no ke bisa bo algu ku ta buta bo kibra bo idea òf kibra bo soño, pero dat esei no ta bai help bo den e parti di entrepreneurship. No, i hopi bia nan ta purba proteha bo, he, den e konseho ku nan ta duna. Yes, sure, sure, and it's bo sa esei ta un mother thing, pero bo sa den entrepreneurship it's Fallen, opstaan, move on. Anto esei nos mester komprondé ku lo bo keda fail, maske kuantu aña di eksperensia bo tin, semper lo bo topa algu ku bo ta bisa, hepa, e koki mi no a topa nunka. Anto lo bo mester por handle esei. Bo no por disidí ku bo ta bai sinta yora un siman largu erover. No, no tin tempu. No, bo mester por pick it up, wak kosnan, tuma kosnan no personal. Anto Esei ta un kos semper, bo sa, bo ta bai ser ku un kliente e bisa bo no, it's okay. E ta no awor aki, por ta aki tres luna e no ei ta un si. Dus esei nunka no kita un kliente fe bo lista pa bo bai bek si kaché. Pasobra ta gewoon por ta e timing no ta ta perfecto na e momento ei pa bo servisio, pero por ta e mester bo servisio si. Sigur, sigur. Kon bo prioridatnan a kambia na momento ku bo kuminsá kompará for di awor aki? So awor aki intussen ya bo tin sinku aña bezig ku bo business, mi por imaginá mi ku na momento ku bo a kuminsá bo tabatin otro prioridatnan in place kompará for di awor aki. Bon ya, bo sa ora mi a kuminsá e business, hopi pret, ora mi a kuminsá e business mi prioridat ta eigenlijk cash flow. Dus, Oké, oké, mi ja. ta gewoon hopi recht, mi ta hopi eerlijk. Mi prioridad ta ta gewoon haña hopi cliente, pa nan por paga mi mas tantu ku ta posibel. Anto pa mi tin gewoon suficiente cash flow. That's, esei tabata e kos. Pero awor aki esei no ta e prioridad pa mi tin suficiente cash flow. Ya, cash flow ta importante si, pero e no ta un prioridad. Mi prioridad awor aki eigenlijk ta pa mi tin clientenan ku ta satisfecho. Pa mi tin clientenan ku mi tin gana di trapa nan. Pasobra en het begin mi tabata tuma tur hende. Awor aki mi no ta tuma tur hende. No pasobra por ta mi no mester cliente, pero gewoon mi no, ora mi, ora mi hinka mi kurpa i alma pa e cliente aki, pasobra ta mi kurpa i alma mi ta bai hinka pa bo tambe. Anto mi no ke tin un proyekto ku asina mi mira bo nòmber verschijn riba mi app, mi ta manda, ate atrobe. Ate ta bai bèl mi atrobe. Dus mi ke tin proyektonan ku maske bo bèl mi dies bia pa dia, mi sa ku ta un kos interesante, mi sa ku nos tin un bigger vision, nos tin un bigger picture ta trahando p'e. Dus esei awor aki pa mi ta hopi importante. Ken mi cliente ta, kiko mi cliente ta para p'e, anto kiko su proyecto ta para p'e. Dus si, den begin berdad ta ta gewoon letterlijk cash flow. Dus e prioridad a gewoon verschuif. Sí, Yes. sí. E ta great pa por mira e e manera ku kon bo focus a kambia pa loke ta trata e klientenan. Pasobra mi tin mi por imagina mi ku hopi persona, hopi empresario tambe lo a eksperensiá esaki na kuminsamentu pasobra nan tin mester di e cash flow dus nan ta tuma tur hende ku bin nan ta tuma. Yes. Si, anto bo sa ami tambe mi tambe a pasa e fase, mi tabata tuma tur hende anto op gegeven moment E ta bai bira un draining. E ta, bo ta bai traha riba kos, bo no tin gana di traha riba dje, pero ya, bo tin ku traha pasobra bo a bisa e kliente ku bo ta bai traha riba dje, pero bo no ta bin ku kosnan great pa e kliente tampoko, because ya, bo no tin interes den e topiko, bo no tin interes den e kliente, bo no tin interes den e proyekto. Anto esei ta buta ku bo ta deliver kos mediokre. Anto ora bo deliver kos mediokre, E cliente ta duna un feedback tambe half half di bo. Anto e cliente ei e ta bai bisa su dies amigunan tambe un kos half half di bo ku ta stroba bo di haña mas cliente. As simple as that. Sí, sigur sigur. Esaki ta un kos sigur ku hopi di nos tin ku paga tinu riba dje na momento ku nos ta bezig ku negoshi. Sigur sigur. Sí. Oké, sabiendo loke bo sa awor aki, Kiko ta algu ku bo ta bisa ku lo bo a hasi diferente den bo business si lo bo tin ku hasiel di nobo? Si mi tin ku hasi mi business full di nobo, mi ta kere lo mi a buska un fiskalist. Hopi bia nos ta wak logo, nos ta wak kolónan, nos ta wak diferente otro kosnan kual ta kosnan pa hasi e kos mas bunita. Pero ami ta kere lokual ami sa aworakí Lo e prome hende ku ami lo a hire òf tuma ora seka dje lo ta un fiskales. Dikon? Pa yuda mi ku kontraktnan pa mi klientenan. Pa e simple echo ku bo sa tin hopi template riba internet ku bo por a kue hasi un kontrakt, pero no ta tur ta dèk bo zodanig na e leinan di Kòrsou. Anto Ora un hende firma un kos kual hopi bia e kliente kisas tin hopi mas eksperensia ku bo, anto e mira bo kontrakt di un aviertje òf twee aviertje, e ta kore firm'é pasobra e sa ku ke koki bo no por hasié nada despues. Anto mi ta kere esei ta un kos sigur si mi mester a hasi algu di nobo lo mi a Por ta no hire mesora, pero sigur sinta ku un fiskalist òf un hende ku sa di lei pasa den mi kontraktnan promé, pasa den mi algemene bepalingnan, pasa nan den mi regelsnan pa ku kliente, pa e simple echo ku wak un kontrakt ta zèg hopi veel, anto op gegeven moment tin sierto kliente ta e kontrakt ei ta yuda bo kuné. Ku ei e ta ta pará den mi kontrakt òf no. Anto mi ta kere den begin esei ami a mis, e pùzel ei ami a mis. Dus sigur si ami mester hasié di nobo ta esei lo ta ta e promé kos ku ami lo hasi. Mi ta kere hopi di nos e parti aki tambe ta unu hopi interesante hopi interesante i importante pasobra hopi problemanan ku bo ta haña por ehèmpel ku belasting, ku hendenan ku por manda bo dilanti ta bini hopi bia a base di kontraktnan ku no a wòrdu no a wòrdu doorgenomen manera mester ta. Korekto. Sí. Korekto. Anto, manera bo a bisa, e siguiente lo ta ta un belastingadviseur. Pero esei ta e dos kosnan ku lo mi a hasi sigur sigur. Otro, òf tuma kursonan di belasting, wak lei no ta mi kos, dus esei lo mi no tuma un kurso fásil di dje. Pero si laga hende pasa den nan, anto manera ei una mester drecha, pa ami ta mas miyon protehá i mi kompania. Kisas algu bèrdat, manera ba e basics, nèt e basicsnan pa asta ora e fiskalist splika bo algu bo ta komprondé hoe en wat. Korekto. Sí, sí, sí. Ok. Konta mi awor ki nos ta ban un tiki mas riba riba Organized Chaos i kon bo a stablesé e kompania. Yes. Kon bo a tuma e desishon òf a base di kiko bo a tuma e desishon pa stablesé Organized Chaos na e manera ku e ta stablesé aworakí? Manera mi a bisa, Organized Chaos a kuminsá den un chaos, pero mi ta kere manera e ta establesé ku mi a ègt bai richt mi mes mas riba time management, customer service i virtual assistant, pasobra pa ta eerlijk, promé e mas Mi percentahe mas grandi den mi negoshi ta ta marketing anto time management, pero awor aki mas tanto ta virtual assistant. Anto esei eigenlijk a bini pre-covid, ku mi ta ta sigui un hende riba Instagram, anto e a bisa ku e ta un HR person, pero e ta work remotely. Dus Oké. mi ta manera, kon esei ta bai, weet je. Dus mi a kuminsá follow mas kos di dje. E ta bisa, no, mi ta work remotely. Mi ta manera, ya, bo sa, nos a kustumá ora bo ta bai segun HR pa interview, bo mester bai e kantoor, bo mester Bo mester sinta, bo bai mester bin di bo, personal. bo mester bin ku bo kos di print. Esei nos a kustumá. Anto e ta trata duna yen tip. Anto lokual a trigger mi den mucha aki ku e ta papia spañó. Dus mi ta manera, ok, wow. Dus un mucha gewoon di spañó, Spanish speaking, ta work remotely, ta living life, anto ta work. Dus asina mi a kuminsá wak kiko tur e tin pa siña mi. Anto na e momento ei mi a follow un free course di dje, ku ta bisa kon bo por bai kuminsá work remotely. Dus esei eigenlijk awor aki Organized Chaos ta hasi. E ta work remotely, anto mi focus promé tabata Kòrsou, pero dor di work remotely bo por haña job worldwide. Dus e e e um bo job list ta bira hopi mas grandi, bo chensnan ta hopi mas grandi dikon pasobra bo tin hopi mas kaminda ku bo por solisitá ku solamente esunnan ku tin na Kòrsou. Anto mi a kuminsá kuné anto mi a lèk eigenlijk un tiki pasobra mi ta manera ah ya mi tin mi trabou vast, mi tin kiko, dus no mester pero then happened covid. Ah, okay. And when covid happened, everybody was running. Niun hende aki nan no tabata sa kon pa work remotely fi kas. Tur kos mester a wòrdu di set up. Tur hende mester a bai siña traha ku Google Meet, Zoom, etcetera, Slack, etcetera, etcetera pa presentation. Anto manera a pasa na Kòrsou a pasa ku hopi kompania ayafó tambe. Anto asina ei bo ta ta gewoon pa dia bo por haña gewoon manera un binti, trinta job in your mail ku puntra bo ei bo ta interesá anto ya ta a base di kiko bo apliká p'e kon bo mes presentá i kon bo mes bende bo mes nan ta aseptá bo. Tin ta bisa bijvoorbeeld ei e proyekto aki ta tres luna otro ta bisa e proyekto aki ta seis luna i abo mes ta kis pasobra hopi bia remotely Nan ta bisa mesora kuantu nan ta paga bo. Dus nan ta bisa bo e job aki ta 3 months, mi ta paga $20 per hour. It's up to you ku bo ta bai bisa manera, ey, mi ke tin un chance pa mi por hasi mi sale, mi spit talk, mi sale talk ku bo. Otro ta bisa, ey, e poki ta por ta un aña, pero por ta e ta paga bo hopi mas tiki, pero bo tin e siguransa ku bo tin e trabou un aña. Dus it's up to you kiko tur bo ke hasi. Anto sigur kiko tur bo por. Pasobra den e mundu ayafó bo mester sa hopi. Anto einan mi ta lei hopi bek riba mi estudio kual ta ta hopi den e digital world. Dus mi ta ta sa hopi kos kaba, pero tòg semper tur dia ta sali appnan nobo, appnan mas moderno, appnan mas lihe. Dus op gegeven moment Hopi bia ora bo ta hasi remotely bo mester tin bo list from apps ku bo por traha kuné. Dikon? Pasobra hopi bia e kompania ta duna bo un dashboard, anto den e dashboard ei bo ta drenta anto bo ta hasi your job. Pero bijvoorbeeld si bo bai pa manera un graphic designer bo mester tin e kosnan minimo, InDesign, Photoshop, bo mester tin e kosnan ei pasobra ta e minimo ku nan ta expect. Anto asina ei den tur kos di HR, administration, customer experience, tin van alles en nog wat ei riba. Anto asina ei bo ta gewoon aplica p'e kos ku bo ta desea eigenlijk di hasi. Ok, ke men na momento ku bo ta skohe pa work remotely kual ta eigenlijk traha na distansia, ku mi por ta trahando akinan pa por ehèmpel un kompania na Suisa, esei ta pone ku mi por disidí, eigenlijk e ta duna bo e fleksibilidat pa bo mes disidí kon bo ta hinka. Hopi bia nan ta duna bo e fleksibilidat kon pa bo hinka bo oranan den otro, nan ta indiká bo mesora kuantu bo ta wòrdu pagá, pa ki periodo bo tin e trabou. Anto tabatin un kos mas tambe. Ah, hopi bia e aplikashonnan, manera bo a bisa InDesign etcetera, aplikashonnan ku nan ta verwagt di bo ku bo tin riba bo laptop den e kaso, den hopi kaso, pa asina bo por hasi e trabou pa nan i deliver e loke ku nan tin mester. Korekto, si. Bo sa, manera bo a bisa, ku e un bon voorbeeld Suisia, Suisia e tin un tijdverschil. Dus bo no por bai bisa, bijvoorbeeld, bo no por bai apliká un kos na Suisia, anto bo sa ku bo mester papia ku customer. Pasobra esei ta bo ta ku bo mester lanta mas trempan. Pero si ta un kos ku bijvoorbeeld bo mester mail customer òf bo ta djis papia riba Facebook message ku nan, that's E por ta mogelijk pa bo e ora ei. Dus esei tambe bo mester let op riba dje ora bo ta tuma tipi jobnan asina ki si. Pa nan hopi importante ta gewoon e deadline. Dus ku bo deliver lokual ku nan ta expect bo deliver. Tambe na e bepaalde kos. Anto ya tur kos. Mi ta kòrda mi promé bia ku mi a hasi un interview ku ora e ta full nobo eigenlijk pa mi. Dus nan ta bisa bo den one minute bo mester por presentá bo mes, bisa kua application bo ta bon den dje, kiko bo no ta bon den dje. Dus bo mester tin un tiki preparashon riba e lokual ku nan ta bezig ta ofresé tambe. Dus nan ta puntra bo over di e kompania mes, nan ta puntra bo over di e job description, kiko den e job description ta kosnan ku bo ta bisa manera e koki no, e koki si. Dus un no ta zomaar si ku Tur kos ku bo apliká, bo ta haña. Dus e ta kòrda, meskos ku bo tin shen mas ta aplikando ku tambe ta bezig ta work remotely. Pero e edge ku nos tin vooral nos den Karibense aki tur dia mi ta bolbe ripití tur hende esaki, ta nos idiomanan. Nos ta papia hopi, hopi, hopi idioma. Nos tin e kos ei komo manera, ai ta un kos fásil, ai ta koe kèns. No, e ta un edge hopi grandi ku nos tin ei afó. Nos por papia ingles, nos por papia spañó, Nos por papia Dutch, tin hende por papia Franses, tin hende ku akinan ku por papia Portugues. Dus nos e edge ei, hopi bia, hopi hende ta un idioma pa dos nan por papia and that's it. Anto nos por papia sigur por lo menos tres pa kuater idioma. Sí. Esei ta pone tambe ku na momento ku nos por skohe pa traha trabounan na distansia, Nos no tin tantu difikultat pa pa switch pa diferente idiomanan ku nos tin ku atendé, pasobra bo tin ku atendé ku klientenan di rònt mundu. Juist, korekto. No ta papiamentu bo ta bai atendé ku nan, bo ta atendé mayoria bia na ingles òf spañó. Ingles òf spañó. Anto, pero esei ta duna bo e edge sí, pasobra hopi bia ku dor ku bo tin e ingles plus e spañó, un kompania ta bisa, epa, bo sa mi por duna bo Tur dos parti di customer. Sí. No mester tin un hende di spañó, un hende di ingles. Sí. Bo por hasi both. Juist. Dus esei semper ta un kos ku hopi biaha no ta puntra bo, pero den bo one minute sòru di bis'é. Mhm, mhm. E ta yuda sigur. Sigur, sigur. Ok. Mi ke puntra bo tambe na e momentunan aki, esaki mi tin sigur ku hopi di nos oyentenan lo ke sa, Kiko ta e desafio ku abo ta haña bo enkontrá ku ni hopi bia den bo business? E desafio ku mi ta haña mi enkontrá den mi business, bo sa den begin tabata ta mas bien haña kliente, mi marketing strategy manera mi a bisa organize chaos mes a kuminsá den un chaos, dus e tabata hopi difísil pa mi bisa manera ey mi mester market aki òf mi mester market aya. Pero mi ta kere e desafio ey ta unu, anto e desafio ku mi ta tin tambe ku mi ta tin hopi miedu di papia di mi business. Dus mi ta presentá mi mes, pero nunka mi no ta presentá bisa ki mi ta hasi. Dus tur hende konosé mi, pero yo hende no sa ki mi ta hasi. Ta gewoon via via nan ta tende bisa, ah Lily bo ta hasi koke òf ah Lily bo ta hasi koke. Anto mi ta tin hopi difikultat ku esei. Anto esei mi a leer mi mes aan, zeg maar. Ku bo sa e business ta parti di mi, mi ta hasi e koki, anto por ta abo no ta un potential client, pero you know a potential client si. Anto hopi bia mi a tuma esei komo un kos menos cosa. Anto mi ta kere un desafio mas ta tin bo finansha hopi na hopi strak. Hopi bia nos ta bisa ay ora ora entrega UB nos ta entrega UB. No, tin hopi otro kos ta kom erbij kijken. Dus bo sa tin kosnan bijvoorbeeld bo ta tin mester un laptop nobo, bo ta tin mester bo a kumpra un kos nobo pa bo siña, tur e kosnan ei ta kosnan ku bo por hinka bèk den bo belasting, etcetera. Dus eseinan ta un par di desafio sigur ku mi ta tin ku den mi business. Bayendo bèk riba e parti kaminda bo a bisa ku hopi hende konosé bo pero nan no tabata sa kiko bo ta hasi i e difikultat ku bo tabatin di papia over di bo business, mi ta kere hopi empresario ora nan kuminsá nobo nobo nan ta sinti nan insegur pa loke ta trata e business. Anto poniendo ku na momento ku nan presentá nan mes na un kliente potensial, tòg nan no ta trese e mensahe di hey mi ta hasi esaki spesífikamente ku un siguridat. Yes. Sí, sigur. Mi ta kere esei. Bo sa, mi ta kere ora bo kuminsá un business, hopi bia bo no ta, bo a habri e business, pero bo den bo achterhoofd tòg bo tin un tiki manera e twijfel, manera epa e koki ta bai ta bon òf kiko e hende ta pensa di e kos aki, kiko e hende ta pensa di e idea idea aki. Pero mi ta kere mas bien ku ora nos kuminsá un business, e business ta bira un parti di bo, e ta bira manera hopi hende ta bisa, e ta bira un baby. Anto ami no ta tin esei eigenlijk, mi ta tin e business anto ami. Anto hopi bia mi a mi a pèrdè oportunidatnan Door ku hende no ta ta sa ki mi ta hasi. Anto door ku mi no ta ta bisa tampoko. Dus ya, kon hende por sa ki mi ta hasi si mi no ta ta bisa ki mi ta hasi? Dus mi ta ta bai kamindanan ku tin hende potenshal, klientenan potenshal, pero mi ta papia van koetjes en kalfjes manera nan ta bisa na hulandes, pero mi no ta papia over di mi business. Maske tin e oportunidat di papia di dje, mi no ta ta papia di mi business. Anto esei mi a leer mi mes aan, anto Bo sa mi a bin ta market mi mes otro den kada un di mi businessnan. Anto mi ta bisa hopi hende, bijvoorbeeld mi ta sinta na cierto lugarnan strategico, pasobra mi sa cu einan tin potential Cliente client. potencial. Anto tin cliente potencial of conoci di un cliente potencial, sigur sigur. Anto e ta gewoon Anto, bo sa, tin bia bo ta kere ku ta un joke e ta, pero e ta gewoon happen. Sí. Really happen. Dus, Sí. bo sa, tin hende ta gewoon bisa mi, ey, e kor riba bo pechi, ey, mi a google e, pero no ta sali nada. Ke ta, ke bo ta hasi? Anto, ei na e gesprek a kuminsá kaba. Mi ta bisa tal i tal kos mi ta hasi. Bo sa, mi tin un amigu ta buskando un beheer. Anto, asina ei mi haña varios kliente dor di hasi e koki. Anto, E ta gewoon un kos, ta depende kon bo mes inkento. Awor aki mi tin mas siguransa den mi business, ku mi ta papia mas open di mi business, anto ku mi sa kiko mi ta para p'e. Pasobra bo sa den begin bo ta ta hasi van alles en nog wat, anto e no tabata ta asina klarito pa bo mes, sèg maar. Pero tiki tiki bo ta shape bo business tambe. Dus bo sa bo ta bai di A bai B bai C bai D. Dus tiki tiki bo business tambe ta crece, bo ta shape bo business, bo ta siña, bo ta laga cos cay, bo ta buta cos nobo. Dus tiki tiki bo business tambe ta devolve. Correcto. Ok, laga nos ban un tiki mas specifico, pasobra pa mi ta importante pa nos clientenan sa specificamente Kiko ta e trabounan ku bo ta hasi komo virtual assistant, komo un asistente virtual i tambe den e parti di real estate management ku bo ta hasi? De parti di maneho e ora ei di diferente kasnan, villas, apartamenten, etcetera. Bisa nos, konta nos oyentenan spesifikamente kua ta e servisionan ku nan lo por tuma kontakto ku bo ke. Bon, aktualmente ta pa virtual assistant, esei mi ta yuda bo e parti time management tambe ta kai bo e virtual assistant. Dus bo ta haña un body, anto mi ta yuda bo yega na sierto kosnan ku bo ke Oké, yega. dus literalmente manehá bo tempu. Sí, manehá bo tempu. Dikon? Pasobra hopi hende ta bisa nan no tin tempu. Tempu ta e faktor eigenlijk ku hopi hende ta bisa mi no tin tempu, mi no tin kiko. Pero ora mi sinta ku bo, Bon, ba lanta ocho or, ki basi di ocho pa nuebe? Ki basi di nuebe pa dies? Ki basi di diesun, dies pa diesun? Op gegeven moment, ora bo hasi e práktika aki tur dia, hopi hende ta mira kuantu tempu nan tin en realidat. Anto, hopi bia mi ta bisa tin kosnan ku bo por hasi gewoon den outo. Dus, bo sa bo por tende bo radio den outo, Bo por tende, scucha cu e scol den auto, dus durante cu bo ta on the go. Dus tin cosnan cu bo mester sinta na cas pa bo hacié. Dus esey ta e parti time management, virtual assistant ta cosnan cu mi ta haci hopi bia. Mayoria di mi clientenan actualmente ta afo. Dus esey mi ta haci mas tanto administratie, filing, cosnan hopi basic eigenlijk cu save nan time eigenlijk. Dus save up time, dus echt kosnan ku nan no gusta hasi, ami ta take over, hinka kosnan den sistema, hinka kosnan den database. Dus eseinan ta e parti ei, anto parti di property management ta kon mi ta beheer apartement, studentenhuizen i villas i complexen eigenlijk. Anto esei mas bien Hopi bia hende ta kere ta real estate, hopi bia hende ta kere ta makelaar bo ta e no ta makelaar. E ta despues den makelaar. Ami ta esun ku ta keda en kontakto ku e hende ku ta den bo kas. Dus abo ta gewoon haña bo sèn riba bo rekening, pero lus a kima, tin lekage, mester wòrdu di fèrf, hendenan a sera nan yabe aden. Dus tur e kosnan ei ta bin kai den mi skochi. Dus nan no ta bel abo pa absolutamente nada. Dus tur kos, bo sa mi tin un team gewoon amazing ku bo sa mi tin klusjesman, mi tin poolboy, mi tin tur kos anto in place ku bo sa si bo mester algu ta gewoon nos ta yama e persona adekua pa bin regel Anto esei. atendele. Juist, dus esei mi ta hasi, dus e no ta un Makelaar, pero e ta dos pes di makelaar. Ora makelaar kabe hinka e hende den bo kas, ta bin e parti di beheer. Ora bo pibia hendenan ku short term beheer ta tuma esei mas fásil dikon pasobra e hendenan ei ta drenta sali, dus tin kosnan chiki chiki ku bo mester hasi na e kas ora nan sali. Dus ku un hende ku tin long term eigenlijk. Si un hende long term ta ta hopi bia un hende ku no ta biba akinan, anto mester un hende akinan ku ta hasi esei. Juist. Ok, nice. Nos a haña sa hopi di bo business awor aki. Pero ainda falta mas. Pues keda pendiente. Nos ta ban un rato pa algo di musica. Anto ora nos bin bek nos ta ban contes nos ta ban continua cu e siguiente preguntanan cu nos tin asina tanto gana di puntra Liliana. Ok, Yes, dus keda yes. pendiente. Un bes nos stay bek. La ra ta ta ta. La ra ta ta ta. M'a pasa den trastorno i den mal tempu. Hiba un bida yen di sufrimentu. Entrega total i wòrdu gañá. Un kurason tur destrosá. Ta loke a keda atras. B'a presentá yena mi bida ku koló. Un bos ku reviva. Dor di sufrimentu i tristesa nan pasa. M'a sinti miedu di pega. Hopi miedu di pega, baby, miedu di pega na bo. Pega mi kurason na bo. Miedu di pega na bo. Sera mi wowo anto habri tur porta pa bo. Tumbe muraya na lanta dor di pasado. Mi tin miedu di pega. Hopi miedu di pega, baby, miedu di pega na bo. Ah, bo. Mi tin miedu di pega na bo. Ah, bo. Ooh, yeah. Lili, bo cantante favorito. Tempu ta pasando i mi ta tarda. Di warda bo kurason tambe ta kansando. Bo por komprondé mi desishon ku mi no ke un relashon. Pa miedu di doló. Aunke b'a presentá yena mi bida ku koló. Un bos ku reviva. Dor di sufrimentu i tristesa nan pasa. M'a sinti miedu di pega. Hopi miedu di pega, baby, miedu di pega na bo. Pega mi kurason na bo. Sera mi wowo anto habri tur porta pa bo. Tumbe muraya na lanta dor di pasado. Mi tin miedu di pega. Hopi miedu di pega, baby, miedu di pega na bo. Yeah. Mi tin miedu di pega na bo. Bisa ku bo ta mihó kos ku a pasa den mi bida. Dor di sirkunstansia i situashon, m'a sinti miedu, miedu. Mi kurason na bo. Sera mi wowo anto habri tur porta pa bo. Tumbe muraya na lanta dor di pasado. Mi tin miedu di pega. Hopi miedu di pega, baby, miedu di pega na bo. Pega mi kurason na bo. Sera mi wowo anto habri tur porta pa bo. Tumbe muraya na lanta dor di pasado. Mi miedu di pega, baby, miedu di pega na bo. Mi kurason tin miedu di pega. Ai, mi tin miedu di pega na bo. Oyente nos stay back den nos edishon di Edu On kaminda nos ta papiando ku Liliana Ferrero pa loke ta trata su kompania Organized Chaos. Anto nos a papia hopi tokante di e. e posibilidatnan ku tin ku e mes tambe ta eksperensiá e partinan di kon e ta hasi diferente trabounan pa diferente klientenan ku den e kaso aki ta afó. Anto e sistema di trabou aki, e sistema di di e servisionan ku bo ta duna mi ta hel asina great pasobra bo tin kòntròl riba ki ora bo ta plania, kuantu ora bo ta traha, ki ora bo ta traha, ku kua kliente bo ke traha. Dus bo tin eigenlijk un sierto fleksibilidat Ku eigenlijk bo mes ta disidí kon bo ke forma bo timing di e trabounan ku bo ta hasi den bo empresa basá riba e e bida ku bo ke, bida diario ku bo ke. Yes. Sigur sigur no. Bo sa mi ta un hende mi no gusta tin kos muchu strak. Dus si awe mi ke lanta mi ke bai traha na laman e mester ta possible. Si mañana mi ke sinta den kantoor of mi ke sinta den biblioteek e mester ta possible. Anto mi ta kere e kosnan ku mi ta hasi ta make that possible. Wak no ta turbia si mañana por ta nan duna mi un super job por ta ik weet niet di un aña contract ku mi mester sinta den kantoor por ta mi ta bai I don't know pero at this moment ku e flexibilidad ku mi tin, e diversidad ku mi tin, ku no ta kada kos ta mesun kos. Anto esei ta pa mi hopi importante. Mi no gusta tin manera too much strakness, mi mester por ta un tiki flexibel den sierto kos, anto mi ta kere komo empresario Flexibilidad no mester bira flosi. Sí, korekto. Bo mester keda ku bo disiplina. Bo mester keda ku sierto kos, pasobra tin bia hopi bia ku nos tin dje tantu flexibilidad, bo ta kai hopi liye den e parti floher. Sí. Kon abo ta ta tene e kòntròl ei? Bo sa, ami no ta bai gaña ora ki na radio, mi ta kai den e parti floher. Dus, bo sa, mi ta lanta laat, mi ta hasi kiko laat, pero op gegeven moment mi a mira esei den mi cash flow, hopi liye. Dikon? Pasobra hopi bia remotely ta kada dos siman nan ta paga bo a base di oranan ku bo a traha etcetera. Anto mi a mira si hopi lihe den mi cash flow. Anto mi di hepa warda kiko ta bayendo robes. Anto mi a bolbe kuminsá strak mi mes aan. Dus mi wèker ta bai gewoon manera ta trabou mi mester bai. Maske mi ta na kas mi wèker ta bai gewoon. Mi wèker ta bai dos bia normal. Sea ku mi ta lanta komi òf lanta Cuminsa tra, mi wekker ta gewoon standaard tur dia e ta bay. Dus si bo app mi mainta bo por haña contesta because e wekker a bay caba. No ta necesariamente mi a jump mesora cuminsa tra, pero si mi sa cu e siman aki mi mester haci tal y tal cos, tal y tal cos y tur cos mi tin den mi agenda. Dus mi agenda ta duna mi echt un beep. Di un siman prome, dos dia prome y e dia ey mes e ta duna mi un beep bisa mi epa tal y tal cliente of tal y tal hende mester check in of tal y tal transfer mester wordo di regel. Dus vooral ora bo ta traha cu otro persona tambe derden, bijvoorbeeld den property management mi ta traha cu hopi otro hende cu ta busca hende na airport pa mi, cu ta limpia, cu ta sòru pa frigidelnan ta yen, pa ora clientenan yega, ta sòru pa un fruit platter cu mester wordo bin deliver. Dus ora bo ta traha cu otro hende bo mester sòru pa tur cos ta strak, pasobra ora e cliente drenta e cas tur cos mester ta e ok. Dus maske mi ta traha bijvoorbeeld cu abo, pero the client sign with me. Dus si abo mess up, no ta abo a mess up, ta ami. Dus esey ta buta cu mi tin un strakheid, tin bia mi ta cay un tiki laks, pero si cuminsa unda mi ta bay, anto kico mi mester haci, etcetera. E cos ta mas importante mi ta kere ta bo kren. Mi ta kere bo kren om je heen ta hopi, hopi importante. Prome mi no ta tin un kren asina attach na negoshi, pero actualmente mi tin un kren cu No tin un bia ku nos sali, maske ta drinks nos ta bai dal, no tin un bia ku nos sali ku nos no ta papiando algu ku tòg tin te baken ku negoshi. Maske nos bisa, awor aki mi ta bisa un hende, su nòmber Juliska. Juliska ta un di e amiganan di mi ku su frei mes ta bisa nos, mi no ke wak bosnan huntu. Kòrda, awe nos no ta ban papia di negoshi, awe nos no ta ban papia di tramenti sèn. Pasobra it's onbewust. Bo ta bisa hòmber, e koki, si nan hasi e koki, Tal i tal manera e koki ta bira tal i tal kos, bo sa mi ta bai manda un karta pa nan, ofresé nan mi servisio, òf ei ken ta regel tal i tal kos aki. Dus, Konstant bo mente ta bai outomátikamente. Sí, e no ta e kos tòg, pero tòg, tòg, deep down, tòg tin. Mi ta kere bo kre tambe ta hou bo Sharp. Sí, hou bo sharp anto hou bo aan het lijntje, bo sa. Dus, bijvoorbeeld nos tin un app ku un par di hende, anto. Bo sa tur siman of kada dos siman nos ta bisa kiko nos ke hasi. Bo sa mi mester tin un kontrakt kla, mi mester tin weet ik veel dingen klaar. Anto ta pret pasobra por ta nos no ta papia henter dia den e app, pero nos pei tres dia nan ta bisa konta ke kontrakt. Ha, kua kontrakt? Asi mi ta bisa ku dje, pero bo sa esei esei ta tipiko dan fun ku Bo sa, esei nan ta hasi ku mi, mi tambe ta hasi ku nan. Anto, bo sa, nos tur ta yuda otro, anto e ta gewoon great. Bo sa, nan sa ku awor aki mi tin hopi wowo i abilidat pa e parti kontrakt. Dus nan ta pone na mi kontrakt, nan bisa mi, ey Lili, lesa e koki, e koki ta un kos oké pa mi firma òf e no ta un kos oké. Bo sa, e otro ta hopi bon den visuals, ey, e koki mi ke bai poste, kiko bo ta pensa di dje? Dus, mi ta kere esei ta hopi importante ku bo tin un kren ku ta den business, pero tambe un kren ku por tin diversidat. Dus no ta tur hende ta accountant, pero un hende ta hasi visuals, un otro hende ta bon den papia ku hende, un otro ta bon den whatever dan ook ke ta. E no mester ta kosnan grandi, pero kosnan chikitu, un ta bon den sifra, un ta bon den time tracking, cual ta ami ta esun eigenlijk bon den time tracking, pero bo sa cada un tin nan cos cu nan tin un sterke punt dervan. Loke a a loke a hala mi atencion tambe ta cu no solamente tin un diversidad di ali di di abilidadnan den e groep, pero tambe cu bosan ta tene otro accountable, bosan ta tene otro hopi consciente di e responsabilidad cu bosan tin pa cu e trabounan cu bosan tin cu haci. Sigur sigur, anto Nan ta empresario, pero mayoria di nan ta traha full time job. Dus nan no ta Tambe banda di dje. Sí, nan no ta full time empresario. Dus nan tin full time job y nan ta empresario, tin di nan ta hasta mama. Dus um, tin bia e ta hopi mas difícil pa nan, anto um, pero toch nan ta make it happen. Anto esei mi ta hopi grateful pa wak kon nan ta hinka esei den otro. E ta hopi bunita di mira. Anto, manera bo bisa, tin diversidad di kosnan tambe. Anto diversidad ku nos ta tene otro accountable. Anto manera mi ta bisa nan tur ora, tra fo'i bo sterke punt. Hopi bia nos ta wak kiko nos no ta bon den. Ai, ora mi bai kuminsá ku negoshi mi no ta bon den sifra, mi no ta bon den finansia, mi no ta bon den kiko. No, kiko bo ta bon den dje? Anto tra fo'i bo strength, tra fo'i bo sterke punt. E zwake puntnan ei bo por Haña kalke hende na kaminda un man pa yuda bo. Dus no laga esei ta esun ku ta stroba bo di hasi lokual bo tin gana di hasi. Pasobra por ta, mi konosé hopi hende ku tin restaurant ku no por kushiná. Aha, bèrdat. Pero nan tin un restaurant ta kana zetá. Nèchi, mhm. Nan e restaurant ta kana zetá, pero nan no por kushiná. Sí. Bo bisa nan yerbe un huevo esei por ainda, pero kushiná mes nan no por. No. Pero e restaurant di nan ta gana zetá. Sí. Dus a tipi kosnan asina ei. E por, it's possible. Dus komo empresario bo mester tin un bon idea gewoon, anto un idea otro. Anto mi ta kere gewoon semper bai bo kren ta hopi importante pa hou bo accountable, sigur ora bo kuminsá. Sí, sigur sigur. Ki konseho lo bo duna un persona na e momentunan aki si e ke kuminsá su mes negoshi? Mi ta kere e konseho mas simpel ku mi por duna bo ta just start. Ok. Gewoon kuminsá. Nunka no ta bai tin e timing perfekto, nunka no ta bai tin e logo perfekto, pasobra semper ta kaminda bo ta den bida ta buta bo proyektá algu. Anto semper bo tambe komo persona ta krese. Anto ora abo komo persona krese, esei tambe ta bai proyektá den bo negoshi. Dus tiki tiki bo ta moldia na modo di papia bo negoshi. Dus just start. Anto no tin miedu di fail, buska un hende ku ta willing di duna bo un par di tip òf Kana ku bo tene bo man nun momento. Entrepreneurship ta un kos van doorbijten, doorzetten anto sigui. Sí. E no ta fácil, e no ta pa the weak ones, pasobra bo ta bai haña hopi, hopi kos ku ta kai den bo kaminda, hopi piedranan den bo kaminda, ku bo mester por deal ku nan. Anto don't take nothing personal. Den mundo di negoshi, don't take nothing personal. Sí. It's not about you, e ta gewoon about bo servicio, bo business. Check kiko nan no gusta, anto ta open pa kritiek. Sí, esei ta hopi importante. Ta open pa kritiek, anto si nan no duna bo kritika, bo mes puntra nan. Bo mes puntra nan, tur kos ta ta bon, kiko por kambia? Kiko ta e edge ku abo falta? Dikon bo ta kis e otro anto no ami? Hopi hende, ora bo puntra nan, ora bo gewoon straight to the face puntra nan, Nan ta nan ta bisa bisa bo. bo. Pero dor ku bo no a puntra nan, nan no ta bisa bo. Anto, No pa abo tin nan komo kliente, pero gewoon pa bo drecha pa e siguiente trai nan si. Anto mi ta kere un negoshi semper ta keda develop su mes. Dus no tin miedu di esei, no tin miedu di failure, pasobra you will have that forever and ever. No ta bai tin the perfect, perfect thing. Sigur, sigur. Manera bo a indiká awor i bo tin henter un tim ku bo ta traha kuné, pool boy, hendenan den konstrukshon, etsetera. Kon bo ta hasi, kon kiko bo ta paga tinu riba dje na momento ku bo selektá bo tim? Puntualidat. Ok. Mi ta ho, mi ta kere si un par ta tende mi awor a keda ta bisa si. Mi ta hopi strikt riba esei, mi ta hopi streng riba esei. I komunikashon. Ok. Si bo no ta bai hal pa hasi e trabou ei, hisa un telefon òf manda mi un app, Lili, bo sa tòg e koke mi ta mira ke no ta bai ta halbaar. Dikon? Pasobra mi tin e kliente, e hende den e kliente su kas ku si ta puntra mi, ey bon ke dia ku a ta kaba? Bo bisa mi dia 24, awe nos ta 27. Anto Pa ami ta hopi inkomodo pa mi sinta einan ku un mond vol tanda manera hulandesnan ta bisa, anto mi no por rosponde ki dia ta kaba. Mi mester sa unda bo ta pará pa ami por bisa, ey no, aki un siman e ta kla, òf aki dies dia e ta kla, òf tal i tal dia e ta kla. Pero si ami no sa, tin bia tin hende no ta kom opdagen. Dus den mi kabes e kos a wòrdu drechá, anto siguiente dia e hende ta bisa mi, ey, mi a keda warda hende henter dia pero e no a bini. Dus tipi kosnan asina ei ta kosnan ku mi no ta take it for nothing. Dus si bo hasi esei ku mi, it's one thing, bo ta out. Mi no ta, mi no ta dun mi ku second chance riba e tereno ei. Riba otro tereno mi ta dun mi ku second chance, pero on that mi no ta dun mi ku second chance. Bo ta, e mesora bo ta out. Mi no ta bai puntra bo kiko a pasa, mi no ta bai puntra bo dikon, kon bin, Mi ta solve it with somebody else ku ta get the job done. Dia bo pasa bo ta mira ku e kos a wòrdu hasí. Mi no um, i banda mi tin hopi ferfelu, pero gewoonweg mi ta kere ku nos, sigur ora bo tin empresa òf bo ta traha manera nan ta bisa e hòmber chikí, nos mester tene nos mes na afspraken. Sí. Anto hopi di nos no por esei. Anto um, esei ta ferfelu. Esei ta gewoon ferfelu. Anto no pa mi, pero pa bo tambe, pasobra bo no ta bai haña trabou mas cerca mi. Yes. Anto um, ami sigur ora hende puntra mi, ami no por conseha hende di bo. Juist, juist. Alright, nos ta ban pasa lie lie den eh, algun informacion mas ku nos ke sa di bo. Yes. Kon bo, na momento ku bo kuminsa bo business, bo a hinka bo mes sèn aden of bo a hasi un lening of bo a aserka un kompania? Bo Komo sa, asina? ora mi a kuminsa mi business, ora mi a kuminsa organize chaos, eigenlijk mi no ta tin mester hopi. Mi ta tin mester un laptop, anto um, telefon, anto um, gewoon internet. Okay. Mi no ta tin mester echt un fianza masha grandi, pero Okay. mi a um, fiña cerca un familiar di mi, Okay. pasobra ta tin cierto programanan si ku mi ta tin mester ku si ta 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 hopi ser. Okay. Anto um, esei eigenlijk mi a hasi, pero otro businessnan mi ta bisa semper tin hopi investor i fonan, anto tin bia tin investor den bo kring mes ku bo no ta kere. Dus um, don't be shy, hopi hende tin miedu pa otro hende hòrta nan idea, pero e sous ku abo tin, niun hende no tine. Dus don't be shy to bisa hende bo idea. Pasobra kisas den bo kring mes tin un hende ku ta willing i ta kere den bo, ku ta willing di put that money down for you. Ku ta kos ku mi a mira pasa, dus. Ok, nice. Bon, last but not least, last but not least, kiko ta e strategianan ku abo ta usa pa merkadiá bo negoshi? Um, strategia ku mi ta usa aktualmente hopi ku ta resultá hopi bon, ta sinta kamindanan ku mi ta kere tin um klientenan potensial. Ok. Anto um, mi ta kere promé tambe mi a bisa, bijvoorbeeld mi tin pèchi ku mi logo di Island Housing, mi tin blusa, t-shirt ku mi kosnan di Island Housing. Aktualmente e website no ta online, dus augustus e ta launch. Um, esei ta e parti property management ku mi bai hasi with a touch of Curaçao experience. Mi ta bai traha ku un hende ku ta bai duna nos hidden gems nan na Kòrsou ku otro kaminda bo no ta haña. Esei ta e touch extra ku ami ta bai duna e property management. Anto mi ta sinta ku e blusa anto hopi bia hendenan ta gewoon google e. Nan ta gewoon buska e. Anto esun mas cosa ta bin puntra bo, ey, kiko ku ei ta para p'e? Pasobra mi a google anto mi no a haña nada. Anto asina e kombersashon ta kuminsá, anto asina mi a haña sigur tres pa kuater kliente. Ok, ok, nice. Papiando tocante di um, organized chaos y island housing, na e momentonan aki mi ta bay share e linknan caminda bo por um, bo por um, tuma contacto y bishita tambe e pagina di Facebook. No, pagina di Facebook, Instagram, pagina di sí. Instagram di Organized Chaos y tambe alvast um, bo por haña, lo mi bai pone e link tambe di Island Housing, Yes. pasina boso por cuminsa um, cuminsa alvast, boso bo por visita e pagina si of e no ta No, activo E ainda? no ta a- bo e Instagram te, e Instagram page te, pasobra mi no ta ke pa otro hende horta e nomber eigenlijk. Ok. Dus e Instagram page te, pero um, per 1 augustus no ta bai launch e website, nos ta Ok. bai launch e Instagram, anto plus um, e experience nan ku nos ta bai tin, kual ku mi a buckle up hunto ku atrobe Juliska Seintje, kual ta di Wanderlust, anto ku e ta gewoon weg tin un par di sitionan amazing ku nos ta willing di duna e hendenan djafó un otro touch ku bo no ta haña normal ora bo Google e riba TripAdvisor, zeg maar. Juist. Juist. Ok, de, pues oyente mi a caba di share e pagina, loke mi a, mi ta bai pen awor aki, ta e pagina di Instagram caminda bo por follow um, Organized Chaos y cu bo por keda na altura di tur um, tur evento, tur trabounan y tur e servicionan cu um, por, por wordo ofrece einan. Y tambe mi a share e link di Island Housing pa asina Augustus ora e ta activo, abo oyente ta un dje promenan cu por subi y wak tur informacion cu bo tin mester. Si bo tin un familiar cu ta bin di afo of bo mes ke bay un getaway riba bo mes isla, bo ta acerca Liliana trankil pa asina bo por haya un vela, un cas, un apartement cu ta fit pa abo y bo ser kerinan. So, tin bia ta great, no ta semper bo por bay afo, pero ta great toch pa bo tin un caminda leuk pa bo keda den un otro Un ambiente, ambiente. por ta ku zwembad, bo ta sinti manera bo bai un getaway, maske Pero ta na riba bo isla, Kòrsou, pero sí. sí. Dus um, esaki ta hopi great, pues e na e link na aki bai follow e paginanan aki, pa asina bo tambe por keda informá di tur esakinan. Liliana, un último tip, un último Último mensahe tip. pa nos E, e oyentenan. último tip, drum rolls. Sí, um, último tip ta ku mi ta kere e tip aki ta un tip ku mi ta bai duna, um, ku tin lugá pa tur hende. Dus no kere ku pasoma mincha a kuminsá ku e business, no tin lugá pa bo. Tin pa mincha i tin pa bo tambe. Kisas no na Kòrsou, kisas bo mester interna internacionalisá bo mes, pero tin lugá pa tur hende. Dus, um, anto tin bia tambe ta great ku bosnan bundle energy hunto tambe. Sí. Dus it's also possible. Mi ta kere esei ta mi tip, anto mi tip ta gewoon start now, never is a perfect timing. Yes, sigur, sigur. Masha, masha great mes pa tabatin bo den studio awe. Mi tin sigur Danki. ku tantu ami komo e oyentenan a siña basta di loke bo ta hasi, e posibilidatnan ku tin pa loke ta trata e trabounan virtual. Mi por sinta akinan i mi por traha pa un Un kompania ta Europa ta algu ku hopi di nos no ta konsiente di dje pero ku nos por hasi. I esakinan ta oportunidatnan ku kada uno di nos tin ku nos por hasi bon uso di dje. Liliana danki pa tabata huntu ku nos den studio awe, danki pa komparti bo eksperensia, bo konosementu huntu ku ku nos i nos ta desea bo all the best pa loke ta trata Organized Chaos i Island Housing. Nog danki na bo pa e invitashon. Great di por ta den studio cu bo, anto mi ta spera cu sikiera un hende start nan business mañan mes. Yes, yes, sigur, sigur. Oyente, hopi great cu bo tambe tabata hunto cu nos durante di e edicion aki. Mi tin sigur cu bo tambe a siña hopi. Pues si dado caso bo ke sa mas tocante di Island Housing, bo ke sa mas tocante di Organized Chaos, subi riba e pagina di Instagram pa asina bo tambe por keda informa. Tin un number di telefon tambe kaminda nan por tuma kontakto ku bo? Sigur, 525 0550 e ta un number ku bo por app, anto bo por bel mi tambe si bo ke otro informashon òf bo ke informashonnan pa ami mes beheer bo kas òf bo ke whatever. Dus si, esei ta e number Bo eigenlijk. por ripití el Si, atrobe? sigur, 525 0550. Ok, nice. Oyente, esaki tabata nos edishon pa awe tardi. Ripiti huntu ku mi e, um, e motto, e, e kon nos ta yam'ele, e promesa ku semper nos tin ku hasi nos mes tur siman di nobo, ku semper mi ta kòrda bo riba dje. Ok, por ta tabatin un par di siman ku mi a lubida, pero awe sigur mi ta kòrda. Ban ripiti'ele huntu ku mi, Ku Dios su yudansa lo mi yega na ekselensia. Ripiti'e huntu ku mi awe, Ku Dios su yudansa lo mi yega na ekselensia. Mi ta deseá bo un siman fruktífero, un siman ku hopi kosnan bon pa bo. I si abo ta un dje personanan ku ke yega na su empresa, na su negoshi, dal e stap, manera Liliana a bisa, ku nunka, nunka no ta e timing perfekto, dus kuminsá na dje mesora. Danki pa ta huntu ku nos awe tardi. Un felis atardi verder i nos ta topa otro siman djadumingu ku Dios ke. Chao!